Hiư̆m pă lĕ tơlơi krŭ mơ̆n. Tơlơi krŭ lĕ ih khŏm hiăp. Tơlơi krŭ lĕ ih khŏm ur. Tơlơi krŭ lĕ ih khŏm nao. Tơlơi krŭ lĕ ih khŏm pơdah. Yua anŭn ană tring ƀuôn sang. Mơi hmư̆ met wa ayŏng adơi plơi pla tha thŭn laih đa. 70 thŭn, 60 thŭn, 80 thŭn laih. Samơ̆ tơlơi pơhiăp lĕ hiư̆m pă. Huĭ kơ djai ƀôdah. Gih anăm ngă, gih anăm pơdah, kơ gih pơdjai ană ƀuôn sang. Ană ƀuôn sang anăm hmư̆ ôh. Pơtă tơ ñu anăm hmư̆, mŭt kơ Yuan wĕ jơ̆ng čê. Hơdip ƀơi lŏn anai ƀu. Anŭn ta tha lĕ ta pơmĭn lăng ñu yơh thâo hluh. Samơ̆ tơlơi thâo hluh anŭn lĕ hiư̆m pă. Gôm hĭ tơlơi kơnăm mơmŏt. Ñu pô mơdjai ană biă ñu pô, ană čô ñu pô ayŏng adơi ƀuôn sang. Yua lŏn ala ta ră mă abih laih, kơ čŏk hia, kơ đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai. Pơ đuaĭ pơ Thái hiư̆m pă ñu lĕ, hiư̆m mơi brơi kơ đuaĭ pơ Thái hă? Hiư̆m mơi brơi kơ đuaĭ pơ Kampuchia hă ñu lĕ? Anŭn anai rơnŭk đưm tơ ñu nao truh pơ Mi dih met wa. Hiư̆m pă? Arăng mơ̆n brơi ñu đuaĭ anai, ñu đuaĭ rơkâo mơdjai. Mơi kơ anai mơsĕ mơ̆n. Mơi đuaĭ rơkâo mơdjai, ƀu djơ̆ mơi đuaĭ rai kiăng ngă khua, ƀu djơ̆ mơi đuaĭ kiăng mơdrŏng ôh, mơi đuaĭ rơkâo yua rơkâo mơdjai, kiăng mơdjai anŭn mơi đuaĭ. Hiư̆m pă tơlơi anai, anŭn mơi hmư̆ tơlơi hiăp anai mơi rơngot mă. Phrâo thŭn 2025 anai đôč, kâo ƀiă kâo hiăp, hlâo mơ̆ 2024 kâo hiăp mă ai ayŏng adơi met wa ta pơ Mi dih. Lu kâo hiăp djăp dih. Kâo hiăp wơ̆t ƀing thâo mă bruă, wơ̆t ƀing ƀu thâo hiăp mă bruă, kâo hiăp abih yơh. Kâo ƀu hiăp hmâo pơkah pô anai, kah pô anai, kâo tui duah tơ ñu. Tơ anai kâo ƀuh lĕ ƀiă đôč thâo krŭ met wa. Tơm anŭn lĕ thâo pơkah gŏp. Tăp năng lĕ huĭ ană ƀuôn sang djai, anăm pơhiăp ôh. Anăm hiăp klĕ ôh pơ Việt Nam dih, kơ ñu arăng ngă gơ̆, pơdjai gơ̆. Pơ ƀing gơ̆ tui duah lĕ ta ƀu brơi ta hiăp kơ iâu ta djơ̆ mơ̆ ta thâo kŭp hĭ mă. Ta hiăp tơm yơh, mơ̆ng ta hiăp tơm wa. Gơ̆ pơhaih rai tơlơi tơm arăng ngă sat gơ̆, hră mơar gơ̆, lŏn ala gơ̆, laih dơ̆ng rup gơ̆ arăng taih čăm piêng. Tơ anŭn mơi mă hiăp met wa. Yua dah mơi đuaĭ anăm ƀu đuaĭ mă bruă, ƀu djơ̆ đuaĭ kiăng tơlơi kiăng mơdrŏng sah ôh. Anŭn lu mơta ră kâo ƀuh ră anai ană ƀuôn sang met wa khua mơduôn ta dŏ čruk jơlan ră anai, tha drơi dŏ čruk jơlan, lui djai hơpô đôč. Bruă kơđi čar kăn thâo ôh. Hiư̆m pă ră pia kơđi čar kăn thâo. Yua hơget ñu nao čar Mi ñu kăn thâo. Tăp năng ñu mưč ayŏng adơi ta pơ Thái anai. Hiư̆m pă ñu lĕ mơi brơi kơ nao pơ Thái hă, anŭn dơ̆ng ñu lĕ. Hiư̆m pă tơlơi pơhiăp anŭn ta ƀu thâo dơ̆ng tah, tơlơi hơdip tơ ñu. Tah pơ ta lĕ ñu kơnuă Yuan ñu kăn djơ̆, ñu kơnap mơ̆. Ñu mă bruă kơ Mi, tơdah ñu kơnuă ngă kơnuă Yuan hmâo ƀơ̆ng prăk lu met wa. Tăp năng lĕ hiư̆m pă ñu lĕ. Ta kơjâo Ơi Adai ta đaŏ đôč bĕ. Anăm pơhiăp, hiăp pô dih, hiăp pô anai tah. Ta anăm hiư̆m mă tơlơi soh ră tah ñu lĕ. Ơ ƀu. Mơi kơ pơhiăp